Лена, или ещё одну травму. Всё. Ковёр приглашается.